attendre que quelques personnes arrivent peut-être. Et on commence dans quelques secondes. D'accord. Bonjour à tous, Zulf Laoun. مرحبا بكم في le deuxième live organisé par les laboratoires Merimal. سمحوا البارح nous avons eu un petit problème technique, donc on va essayer de répondre à كاع الأسئلة تاعكم اللي طرحتوها البارح. On va les traiter aujourd'hui. كيما على بالكم بالك كنتوا معنا نهار الجمعة درنا un premier live مع chef de service Madame Achour, qui est chef de service du service chirurgie thoracique à l'hôpital Mayo. هضرنا على الكورونا على أهمية الحجر الصحي هضرنا على الاحتياطات اللي لازم ناخذوها في هذه السيتوياسيون. راح نكملوا في هذا الموضوع اليوم صح. on va s'intéresser الفئة تاع المجتمع اللي qui peut être un petit peu fragile وهي المرأة الحامل. Ou pour répondre à ces questions, donc on accueille aujourd'hui une gynécologue, donc طبيبة خاصة بالنساء اللي هي مدام شيكوش ريم. Donc رايحين نهضروا على المرأة الحامل de manière générale في la situation هذه اللي كاين فيه le virus والوباء هذا اللي انتشر عبر العالم. Docteur Chikouche, merci à vous d'avoir accepté notre invitation. مرحبا بك. Alors, on va entrer dans le vif du sujet. La femme enceinte, il y a beaucoup de personnes qui se posent la question et c'est vrai que la situation, quand on est enceinte avec un bébé, ça, on devient un petit peu peut-être sensible encore plus à la situation. Donc, la femme enceinte, elle devient fragile la grossesse تاعها. ما المناعة تاعها تحبط. وشنو هما les risques auxquels elle est exposée dans un premier temps? En fait, au début, معلول كنا عم بالنا بلي la femme enceinte تكون plus exposée. سما الخطر تاعها يكون كتر. Oui. De par la physiologie تاعها. Mais finalement, alors les chiffres تاع النساء enceintes اللي حكمهم le virus dans le monde كاين. C'est pas énorme. يعني c'est pas des études longues, طوال. ما عندناش un recul assez important باش نهضروا على زعما des cas avec certitude. Mais واش نقول لك c'est une situation qui est vraiment inédite l'humanité كاع راهي عايشتها. ومن هذه الجهه le fait que ce soit inédit واش رانا نديروا رانا ناخذوا les chiffres كيما راهم يجوا. دركا البارح برك les américains خرجوا ثاني leur étude على les femmes enceintes. نيويورك 43 مرأة حامل. Juste avant, كانوا les Italiens. Ou juste قبلهم les Chinois. À peu près une 200 هكذاك de femmes enceintes. Les chiffres راهم à peu près كاع كيف. واش راهم يوريو لنا باللي les femmes enceintes راهم عندهم les mêmes احتمالات que l'adulte اللي ماشي enceinte. سما نفس الشيء. Les femmes qui يكون عندهم alors نصح المناعة تاعهم elle est plus faible mais au début كنا نقولوا بلي ما يديروش les formes graves. Finalement si يديروا les formes graves بصح بنفس المنطق تاع les gens اللي ما راهمش enceintes. Est-ce que tu as une plus de risque au début ou à la fin? Alors 86% يديروا des formes bénignes. ما يصرى لهم والو ولا سي une petite grippe, petite angine, شويه سعله, شويه الحمى, شويه تمرض. 86% ما فيهاش danger. D'accord. واش danger. 9% سي هذيك لا فورم موديري. حمى فريمون, سعله, ما تتنفس بيان, عندها ضيقه شغل في صدرها, elle a du mal à respirer déjà la femme enceinte 3e trimestre elle a du mal à respirer. هذه pareil. وين لازم لها l'hospitalisation لازم لها l'oxygène. يقعدوا 5% c'est les formes sévères وين لازم on termine la grossesse en urgence avec hospitalisation. Donc la femme enceinte, d'accord, il y a un petit décalage, on s'excuse. Il n'y a pas de souci. Saha, c'était quoi votre question, pardon? Donc je vous disais, est-ce qu'il y a plus de risques le début de la grossesse ou la fin de la grossesse ou là finalement vu que le mari est hamil تقدر تمرض, est-ce que finalement كيف le début ou la fin? En fait le 3e trimestre il est plus dangereux.
D'accord. il est plus dangereux. Il y a des études, là, mais يقولوا باللي يتنحسب comme une comorbidité. C'est ma qui m'a la tension, qui m'a sucre, qui m'a l'obésité. Voilà. كاين اللي D'accord. قال لك non, mais ils ont Mhm, remarqué parce que là, mhm, c'est pas une maladie qu'on connaît. ماشي مرض زعما mhm. دركا نهضروا نجي نكسر انا وياك على لو ديابيت عند المرأة الحامل C'est ça. Ah, ونفهمك بالأ من exactement. أ لزد بالباء والتاء c'est quoi le diabète عند Mhm, المرأة الحامل non ça on sait pas on ne sait absolument rien c'est apparu il y a quelques mois وكي بدا mhm, هما ما كانوش كاع على بالهم وشنو رانا mhm. اون باتين تسمى الحاجه اللي نقولوها اليوم بالك منا على Ah, سمانه زوج تبدل. finalement c'est pas ça تفهموا Oui, donc oui. jusque Mhm, là راهم يقولوا باللي لو troisième les scientifiques les médecins اللي mhm, داروا c'est pas des recherches يديروا mhm. comment c'est des observations يشوفوا Bien واش sûr. Mhm, صرا الان وناخذوا mhm. des résultats منهم من واش صرا jusque là troisième trimestre c'est plus dangereux على بها المرأة دركا D'accord. اللي لازم تروح pour les consultations تاع troisième trimestre vraiment il a Mhm, دارت le suivi تاع الحمل تاعها jusque là c'est pas la peine mhm. d'y aller إلا كلش عادي D'accord. إلا ما عندها حتى مرض زيادة c'est pas la peine d'y aller تنقص في الماكلة تعس روحها Mhm, comme ça mhm, dès qu'il y a le moindre problème تروح soit عند الطبيب تاعها en urgence soit en clinique soit à l'hôpital هي واش elle a déjà prévu باش تزيد وكي تروح mhm, le port du mhm, masque ما تمس والو et elle mhm. fait vraiment très attention Attention. voilà Et justement, une femme enceinte اللي عندها بالك une grossesse واعرة شوية difficile واش تقدر دير pour le suivi تاعها باسكو هذا وين قلتي وحده اللي ما راهيش مريضه اللي ما عندهاش une grossesse compliquée راهي قاعده في الدار elle doit juste faire attention صح كاين des elle doit grossesses faire attention مش ما لازم تكثرش يديروا الماكله ما تكثرش من السكر comme ça le bébé ne sera pas gros l'accouchement ne sera pas difficile oui difficile وحده اللي عندها d'accord مرض déjà une grossesse compliquée une grossesse compliquée elle doit se faire suivre تسمى إلا تبعت وين ما تبعت لازم تكمل دركا إلا d'accord تبعت في ok l'hôpital وعندها une visite elle demande au médecin اللي يشوفوها تمد لهم النيميرو تاعها ولا يمدوا لها النيميرو تاعهم est-ce qu'il y a moyen تكمل en téléconsultation تسمى لو كان زعما مثلا c'est une patiente عندها لا tension ولا عندها السكر mais elle est bien équilibrée sous traitement ما تسحقش تدخل للسبيطار hospitalisé donc واش دير تكمل لو تريتمون تاعها ولا الريجيم كمل تعس لي شيفر تاعها تاع السكر ولا تاع لا طونسيون ولا وتكتب كي تلحق 3 ايام 4 ولا خطره في سمانه سا ديبون الرونديفو كيفاش كان عندها خطره في سمانه في سمانتين elle est pas obligée de se déplacer تبعت هذيك لا سيمين لي شيفر تاعها تعيط للميدسان تتفاهم معاهم et s'il y a besoin de faire une échographie ولا التخطيط تاع قلب البيبي le RCF il est nécessaire de se déplacer parce qu'il faut pas oublier que تاني الحمل خطير les grossesses au risque ما نقدروش نلعبوا بهم ça fait partie des oui urgences c'est vrai voilà. Justement, on a reçu une question d'un homme qui nous parle de sa femme. Alors, Kalna, ma femme doit accoucher par césarienne la semaine prochaine. شنو هما الاحتياطات ليها pour le bébé et surtout شنو هما les mesures que la clinique doit exceptionnellement prendre pour le Covid-19. D'accord. Alors, من هذا الباب, normalement, vous n'avez pas à vous inquiéter parce que là, les médecins ont tout autant peur pour eux-mêmes, pour leur famille et surtout pour leurs patients. الطبيب راهو يخاف يحكموا المرض يولي هو يعدي المرضى الآخرين. دونك ما تقلقوش روحكم. لي ميدسان اللي ما عندهمش كمامات اللي ما عندهمش لوسمو ما راهمش يفتحوا اصلا او بريفي. à l'hôpital ils ont tous راهم كاع يشروا راهم يجيبوا لهم راهم l'état donne ça dépend parce que là c'est une situation exceptionnelle كاين les hôpitaux الحصول ils sont en train de mettre les masques les combinaisons entre toutes les patientes يبدلوا donc normalement il y a aucun problème de ce côté-là. هادو هما les mesures préventives. De toute façon حنا كي رانا نهضروا على les mesures d'hygiène, c'est en fait les mesures les médecins chirurgiens ناخدو au bloc.
c'est le quotidien pour nous. Pour nous, c'est la norme. Mettre une ماشي حاجة camisole, جديدة. c'est normal. Se laver les mains, mettre des gants, c'est normal. Mettre un masque, une charlotte, c'est normal. Une fois qu'on a mis des gants, on ne touche absolument à rien sauf à nos instruments. نمسوا غير les instruments وغير المريضة. Pour nous, c'est normal. كي نديروا les gants, ما نمسوا وجهنا, ما نمسوا الماسك, ما نمسوا لا كام, هذه كاع عادي عندنا. كي ندخلوا البلوك اوبيراتوار, هذه هي الخدمة تاعنا. On est comme ça. Donc en fait, c'est des conditions dans le bloc opératoire. Donc pour la césarienne, ne vous inquiétez pas, aslan de base, c'est comme ça qu'on fait le gal marda. Donc pour le Covid, c'est pareil. Donc on va peut-être rajouter des lunettes, peut-être une visière. Voilà. Mais sinon, هذا ما كان. Maintenant pour elle, la dame, qui conseille qui تروح la clinique هي بنفسها دير un masque. Haka, au moins, les personnes qui nous écoutent vont être un peu plus, vont être rassurées parce que là, ils ont l'avis d'un professionnel et ça leur permet d'avoir un احنا هكذا خدامين كل يوم. احنا هذه خدمتنا. Au bloc opératoire, c'est ça. Donc en dehors du bloc opératoire, les consultations, je vous ai expliqué. Les consultations من غير urgence, faut pas تروحوا. رانا plusieurs médecins اللي رانا نخدموا من ديارنا بالتليفونات ولا نخدموا sur internet pour justement répondre les questions لهاد المرضى باش elles ne sont pas obligées يروحوا. مثلا une femme حبت تبدل لا بيلول تاعها, une femme ما عندها problème في لو سيكل نتاعها, une femme ما عندها, هادو كاع ما تحتاجش زعما تروح حتى للطبيب, تقدر تصبر شهر شهرين. quand c'est pas une urgence vaut mieux ما تخرجوش من دياركم, تقعدوا في الدار نعاونكم باللي قدرنا, تروحوا غير فريمون في حاله طوارئ, غير لي جورجانس باش هكا تنقصوا الريسك عليكم نتوما باش ما تحكموش الفيروس. سي سورتو بور فو. نعم. Et justement, le risque pour la maman, est-ce que le bébé peut être contaminé si la mère est testée positive pendant la grossesse? Encore une fois, c'est une situation exceptionnelle. ما نقدرش نقول لك 100%. Encore une fois, واش رايحه نهضر. Il y a des risques. يطبق مش على يدي ريسك. واش رايحه نهضر دركا يطبق على الوقت الحالي. peut-être من سمانه زوج يخرجوا لنا d'autres résultats. jusque là قال لك il n'y a pas de transmission من الام للبيبي داخل كرشها. ما كانش transmission على بالدم. il y en a pas. D'accord. les rares cas où نلقاو des bébés positifs qui خرجوا, c'est une contamination environnementale. تسمى il n'y a pas eu كي خرجوا le bébé, يا اما لو لانج était souillé, يا اما شغل la maman هكذاك واسمو ولا l'un des اللي كانوا في لاصال, مي ماشي من بالدم عن طريق الدم الام للبيبي تاعها في الوقت الحالي. فوالا. وي من الغدوه يقدر يكون ان كا وين il y a eu contamination du bébé, on peut pas le savoir. Voilà, on est en train de découvrir au fur et à mesure. N'est pas très connu, c'est-à-dire qu'il peut développer. Voilà. Très bien, très bien. Ensuite, on passe à un niveau, on va dire supérieur. نهضروا على la femme اللي ترضع. Oui. Est-ce qu'il y a une protection supplémentaire? Est-ce que l'allaitement devrait être interrompu? Est-ce qu'il y a un risque dans le fait d'allaiter? Alors, l'allaitement maternel, il est ماشي غير préconisé. يعني المرأة كي تزيد ماذا بها ترضع au maximum, surtout في هذه الحالة في هذا الوقت. وعلاش؟ باسكو on s'est rendu compte que البيبي درك كي يزاد ما عندوش مناعة, هذه على بالنا. وسورتو لي تو بروميي طون ما عندوش لي فاكسان, دونك اصلا ما عنده حتى حاجه يقاوم بها. عنده غير الحليب تاع يماه كي تمدلو كي ترضعو يروحوا فيها لي زانتيكور نتاعها بور المناعه تاع البيبي تاعها. دونك من المستحسن انها ترضع بلوس صح. داكوغ. درك الى لا مامون ماشي مريضه ترضع اليز با دو بروبليم, هي والبيبي تاعها ترونكيل. إلا la maman elle est positive, عندها le virus كورونا, ترضع البيبي تاعها مي بالاحتياطات. وشنو هما الاحتياطات؟ 1 لازم دير الماسك كي ترضعوا. 2 تغسل يديها مليح افون قبل ومن بعد ما ترضع. 3 تغسل بيان لي ماملون تاعها, تمسح بيان تنشف وترضع. 4 ترقد البيبي تاعها معاها مي في بونك تاعو بينها وبينه 2 متر, 2 مترات.
تما لي با اوبليجي ترقدوا في بيت واحد اخرى ترقدوا معاها في نفس البيت مي 2 متر بيناتهم وكل ما ترفدوا المي سون ماسك سي تري امبورطون وتكمل ترضعوا ما تحبسش رضاعها فوالا ثاني كاين ان كونساي نمدوا لكاع النساء الحوامل سورتو للنساء اللي هذا ونزيدوا ما تخلوا حتى واحد يقرب منكم ولا من لي بيبي تاعكم بيرسون سما كاين نساء جو بونس جو كومبرون بيان باللي كاين نساء ماهمش عايشين وحدهم ما تقدرش تكونفيني وحدها هي والزوج تاعها والزوج تاعها كي تجي تقول له ما يقربش نو كاين نساء عايشين مع العائله تاعهم كاين نساء وين الزوج تاعهم على جال الخدمه راح راهي عايشه عند اهلها كاين اللي مع لي بو بارون كل وحده والظروف تاعها مي الحاصل ما تخلوش لي زوتر ادولت يقربوا من ولادكم لا جدو لا جداتو لا الخال لا العم حتى واحد لا العمه لا الخاله فريمون لو مينيموم درك الا فريمون عيات الام ولازم واحد يعاونها اون سول بيرسون اللي تقرب وهذيك لا بيرسون ما تقربش من لي زوتر ادولت تغسل يديها بليزيور فوا باغ جور ما تخرجش ولا خرجت لازم دير الماسك تاعها سي تري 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 امبورطون سيو قدر المستطاع جو كومبرون كي تكونوا عايشين مع الناس ما تقدروش تعزلوا نفسكم سا جو كومبرون مي سيو اعزلوا البيبي تاعكم او ماكسيموم واحد ما يقرب منه بيان سور بلا ما نحكيو حكايه واحد ما يجي واحد ما يطل واحد ما يجي يبارك واحد ما يجي للطمينه سي با المومون ماشي وقتها فوالا كي كل حاجه تدخل في تعود المياه الى مجاريها كومون دي ان شاء الله يروح هذا المرض ان شاء الله لا فات ديروا العرس مبروك على كل واحد فوالا On a reçu une autre question. Alors, il y a une dame qui nous demande من فضلك طبيبة الحامل اللي في الشهر التاسع ما دارتش ليكوغرافي نتاع الشهر التاسع واش تنصحيها؟ تري بيان الا دارت ليكوغرافي من قبل السابع ولا الثامن الوغ الا دارتها في الثامن سي ميم با لا بين الا دارتها في السابع ولا في الثامن وكان البيبي لاباس عليه وهي ما عندها حتى مرض ما عندهاش لا طونسيون ما عندهاش السكر ما عندهاش لازم ما عندهاش لو غواتر البيبي تاعها لاباس عليه كان يكبر مليح ما قالولهاش صغير ما قالولهاش كبير ما قالولهاش راهو ينقص الى كلش عادي البو ما تروحش تما تخليه حتى النهار الاخر كي تجيها سطر تروح دون تو لي كا رايحين يديروا لها تما ليكوغرافي باش يعرفوا اسكو تقدر تزيد عادي طبيعي ولا تقدر ولا لازم لها سيزاريان سي بور سا كو قلت لكم في هذه الحالات وين الحمل عادي والمجرى تاعو سويفي نورمال ماشي فيه حتى مشكل لازم الماكله فو فريمون فيغ اتونسيون ما تكثروش من السكر ما تاكلوش الحلويات ما تشربوش غازوز ايفيتي لي جو هذوما تاع لو كوميرس ماشي تاع الصح اندستريال باسكو لو فات دو ترو بروندر تقدر تولي على فان دير ان ديابيت على فان دير لا طونسيون ولا سورتو البيبي يكبر بزاف دوكو سا سري كومبليكي دو فيغ ان اكوشمون لازم سيزاريان بزاف d'accord vous parliez à l'instant du bébé qui à la naissance ما عندوش مناعة قوية qu'en est-il d'un bébé de 3 mois est-ce qu'au bout de 3 mois par exemple si un bébé est né il y a quelques mois donc لحقت عليه l'épidémie خلاص est-ce qu'il y a plus de risques comment ça se passe on sait pas on sait pas il faut toujours maintenir les ah oui non toujours maintenir les consignes les bébés les enfants faut toujours vraiment les protéger au maximum les enfants qui يكونوا plus ou moins كبار ça devient difficile mais un bébé راكي حكماتو ما واش راح يهرب لك faut vraiment ما تخلي حتى واحد يقرب منه et puis مع الاول en Chine كانوا يقولوا بلي c'est compliqué ça ne touche pas les enfants ça ne touche pas les bébés maintenant رانا نسمعوا في طاليان il y a des bébés ماتوا en France il y a des bébés ماتوا en Algérie je ne suis pas sûre mais il y a des enfants qui ont été touchés et là je crois qu'il y a un enfant déclaré officiellement qui est décédé donc il faut faire attention oui. Il faut vraiment faire attention au début on disait ça touche pas les enfants mais finalement il y a des cas donc le risque existe tant qu'il y a le risque الواحد ياخذ حذره au maximum Encore une fois, Balak, s'il y a des gens qui nous ont rejoints à l'instant, il faut savoir que Madame Chikouch explique que الحاجة اللي نشوفوها اليوم بالك غدوة ما نلقاوهاش ولا بالك demain
نزيدو نكتشفوا حاجه واحده اخرى ما بانتش avant. Donc il faut faire très attention C'est pour tant ça que les le Chinois virus. au début quand ils disent il n'y a pas de problème pour les enfants. En fait, quand ça a touché l'Europe, خرجوا quelques cas en Chine, les enfants, et en Europe il y a eu plusieurs cas et ça a choqué tout le monde. Oui. Voilà, ça ne veut pas dire que les scientifiques chinois, ils sont nuls, non. Ça veut juste dire que c'est une situation inédite pour l'humanité. مرض Exactement. جديد واحد ما يعرفه. Donc les Chinois ما كانوش على بالهم. Maintenant راهم يمدوا des conseils très solides parce que ça fait un moment وعلى بالهم واش راهم يهضروا دركا. Voilà. D'accord. On va sortir un petit peu de la thématique de la grossesse وراح نهضروا على الدورة الشهرية qui pose beaucoup de problèmes للنساء. كاين des femmes اللي عندهم des règles douloureuses. Alors, كاين qui prennent juste un anti-inflammatoire et ça va. Ça, en ce moment, l'anti-inflammatoire est déconseillé. عندنا ثاني un autre cas où les règles elles sont tellement douloureuses qu'elles sont obligées هاد النساء يروحوا لune clinique ou à un hôpital pour avoir une injection et calmer la douleur. Qu'est-ce qu'on fait dans ces deux cas? Très bien. Donc, أنايا في لاباج تاعي جيني كونساي وين نمد des conseils نصائح طبية les femmes juste dans ma spécialité en gynécologie obstétrique. J'ai lancé un appel قلت لهم ما تشربوش les anti-inflammatoires. Donc il y a eu beaucoup de femmes اللي كتبوا لي pour me poser cette question طبيبة لو كان يجيني السطر تاعي واش ندير. Donc c'est une très très bonne question. هي شوفي هو واش يقول لك لو كان كاين الاعراض تاع الكورونا فيروس دونك الحمى surtout هما يهضروا على الحمى باسكو لا بلوبار دي جون الحمى سوا يشربوا لها دوليبران سوا يشربوا لها لاسبيرين سوا يشربوا لها لونتي انفلاماتور ليبوبروفين. هو واش يقول لك الا تجيك الحمى ما تشربوش لاسبيرين وما تشربوش ليبوبروفين لونتي انفلاماتور كاع vaut mieux les éviter parce que شافوا بلي عند لي جون جون باسكو او ديبي قال لك الواحد كي يكون جون وبصحته يا اما ما يحكموش المرض يا اما ما يديرلوش حاجه كبيره. مانتونو نو رانا نشوفوا دي جون بصحتهم ويموتوا الله يرحمهم. فوالا دونك شافوا بلي لا بلوبار دي جون جون اللي راهم يديروا دي كومبليكاسيون سيتي علول على جال ليبوبروفين. دونك من النصائح هو انه الواحد éviter les ibuprofènes. Donc, les femmes, si vraiment elle a trop mal, elle ne peut pas supporter. Mais عندها لا حمى لا سعلة لا والو, elle peut prendre une fois, une journée, le traitement تاعها. هي تيفيتي في قدر المستطاع. Le paracétamol ينحي les douleurs. Donc, si vraiment le paracétamol ما مشاش عليها, de préférence elle prend de préférence d'éviter, elle évite son anti-inflammatoire, sauf si vraiment il n'y a pas moyen. Donc les femmes qui ont l'habitude يروحوا للسبيطار ولا للديسبانسير ولا للطبيب pour donc, faire si c'est possible, elle prend le doliprane pour remplacer l'ibuprofène. إذا صح elle souffre وجعها بزاف, là elle passe à l'ibuprofène. Et du coup, vraiment non, ما عندهاش la fièvre. Je ne sais pas si vous m'entendez, parce que moi je vous entends plus, mais elle peut le prendre. Il a ما عندهاش الحمى وما عندهاش السعلة وما عندهاش des signes à la grippe. التم تقدر, mais si elle a le moindre signe, elle peut pas. Vaut mieux éviter, vraiment.